¿Qué estás haciendo, Figueres? ¿Qué estás haciendo? Hasta virus tenemos aquí, miren. Por donde quiera nos siguen ¿Y los parrilla que perros. compraste? Ahí tengo una parrilla, miren. Que anda haciendo una fogatita el hombre. Porque tiene frío, dile. Porque la estamos empezando y la vamos a poner adentro. Oye, sírvete ese carbón. ¿Lo caducan? Se acedó. Sí. Se acedó el carbón, ¿o qué? ¿Cómo no va a servir el carbón? ¿No caducan? ¿Eh? ¿En serio contigo? ¿Cómo no va a servir el carbón, Julio? ¿No caducan? ¿Eh? Miren qué firulais tenemos aquí. También está esperando un pellejo él. ¿No? ¿Qué se supone que vas a hacer ahí? ¿Una fogata? ¿Qué voy a hacer? Para. Para. Pues tengo frío, Lidia. Los tequitos. ¡No! Oye. Los tequitos, eso pues. Ya era lavado la parrilla, Lidia. Yo estoy grabando. Ah, qué suave. Ya se me fue firulais. Porque traje esta rama. ¿Hombre qué? Prevenido vale por 2. No está de acedo este carbón, Lidia. ¿No está qué? Acedo este carbón. Ya tiene mucho tiempo aquí. Fíjate este carbón, Lidia. Pura pedacería. Comprar un frasco de café de Sedorca, 120 No, son de esas, pero ya está apartado, pues. de leña. No, es carbón. Quiere volver a los viejos tiempos, dice, pero anda atizando ahí. No, abajo le eché de esas, en la mañana que me fui a caminar. Me traje esa rama de mezquite. ¿Por toda la carretera te veniste con la rama Sí, esa? con el brazo hacia arriba. Aquí lávalo en la mañana. Sí. Es que muy temprano estoy viendo el lavado. Voltea. A todo el Infonavit va a mandar bañar aquí. Ya no le he hecho entonces. Y la ropa también se va a apestar todo. no le Los echo, que ¿no? tengan ropa tendida. No, es en el depósito del agua. Todo lo que tienes que hacer por un pellejo. Con un pinche pellejo. Y el pellejo ni me lo dan. ¿Y el piojo qué? Y el pellejo. Improvisamos aquí. Pasar unos pellejitos. Ni crean que se nos atora la carreta. Ay, que guste venir a comer un pedacito de carne, mira. Aquí lo espero.